USA nunatsinni ukiut 60-it sinniisoqarfeqanngereerluni sinniisoqarfittaassasoq USA-p Danmarkimi aallartitaqarfiata paasissutissiissutigaa. USA-p aalajangersimasumik sinniisoqarfeqalerniarnera Naalakkersuisut tikilluaqquaat. USA-llu taama aalajangiinera Amerikamiut nunatsinnik qanimut oqaloqatiginninnissamik soqutiginninnerannillu ersersitsisoq Naalakkersuisut oqaatigaat. Kalaallit Nunaat Amerikap Avannarliup nunavittaanut ilaavoq. Nunap sumiiffiinnaatiguunngitsoq aammali nunap inuii, kulturiat oqaatsillu Alaskamiunik Canadallu issittortaanik avitseqatigiissuteqarfigalugit. Qilalugaq Qaqortaq immikkuullarilluinnartoq pillugu Qanoruup naalernerani nutaarsiassiissaagut. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. USA nunatsinni ukiut 60-it sinniisoqarfeqanngereerluni sinniisoqarfittaassasoq USA-p Danmarkimi aallartitaqarfiata paasissutissiissutigaa. Amerikamiut nunanut allanut tunngasunut ministeriat Mike Pompeo nunatsinnut ullumi tikittussaagaluarpoq. Mike Pompeoli Kalaallit Nunaanukarani Washingtoniliartariaqalerami nunatsinnut tikinngitsoorpoq. Amerikap nunanut allanut tunngasunut ministereqarfia naapertorlugu Issittumut tunngatillugu pingaarnersiuinissaq Kalaallit Nunaannilu suliaqarfiup annertusarnissaanut periarfissat Danmarkip Kalaallit Nunaata USA-llu nunanut allanut naalakkersuisuisa oqaloqatigiissutigisussaagaluarpaat. USA-li Kalaallit Nunaanni sinniisoqarfimmi aalajangersimasumik pilersitsiniartoq USA-mi naalakkersuisut oqaaseqartartuata Morgan Ortagusip Mailikkut maanna nalunaarutigaa. USA-lu tassa nunatsinni ukiut 60-it aalajangersimasumik sinniisoqarsimanngilaq. USA-p nunanut allanut naalakkersuisuata Mike Pompeop kingusinnerusukkut nunatsinnukarnissaa pilersaarutaasoq USA-mi naalakkersuisut oqaaseqartartuata Morgan Ortagusip ilanngullugu ilisimatitsissutigaa. Nunatsinni politikkikkut pisunik qanimut malinnaasoqarnissaa Amerikap nunatsinni sinniisoqarfittaarnissaa ilaatigut peqquteqartoq ilisimatooq oqarpoq. Issittumilu pissaaneqarniuneq aamma pissutaaqataaneqarlugu. USA nunatsinni sinniisoqarfeqalissaaq. Det amerikanske fokus begynder også at rette sig mere og mere mod Arktis. Amerikkarmiut Issittumut soqutiginnikkiartuinnarnerannut ersiutaavoq. Amerikap Kalaallit Nunaanni sinniisoqarfeqalernini aqqutigalugu nunatsinni politikkikkut pisunut malinnaalluarnerulissaaq, taamatullu Amerika nunarpullu toqqaannarnerusumik ikioqatigiissinnaanerulissasut ilisimatuup nalilerpaa. Det vil også betyde, at politikere og embedsmænd har en mere direkte linje. Politikerit atorfilittallu Washingtonimut toqqaannaq attaveqarsinnaalissapput suliassaqarfinni assigiinngitsuni susoqarnera paasissutissiissutigalugu Kalaallit Nunaanni politikki aningaasaqarneralu malinnaaffigilluarneqarsinnaanngussalluni. USA sinniisoqarfeqalernermigut Kalaallit Nunaata Danmarkillu suleqatiginerinik pingaartitsinerminik ersersitsiniartoq ilisimatuup aamma oqaatigaa, taannaannaanngilarli. Når Kina begynder sådan at møve sig ind på det arktiske område, når Kinap Issittumut akulerunniarsarinera Ruslandillu sakkutooqarnikkut annertusaaneranut pissaaneqarniunneruvoq. Immikkoortortaqarfeqalernerup ilamineeraraa Issittumimi pissaaneqarniunnermut ilaavoq. Ernumanissamulli suli tunngavissaqanngitsoq taassuma oqaatigaa. Vi er slet ikke der, hvor det er alarmerende endnu. Men vi ser Ernumanissatsinnut suli pissutissaqanngilagut, taamaakkaluartoq pissutsinnut malinnaanissatsinnut pissutissaqarluarpugut. Ajornartorsiutimmi annertunerusut nalaassinnaanissaat nakkutigisariaqarparput. USA-p nunatsinni qaqugu sinniisoqarfeqalernissaa qaqugu pissanersoq suli nalunaarutigineqanngilaq. USA-p aalajangersimasumik sinniisoqarfeqalerniarnera Naalakkersuisut tikilluaqquaat. Nunanut allanut naalakkersuisoq tusagassiuutinut nalunaarummini taama allappoq. USA-llu taama aalajangiinera Amerikamiut nunatsinnik qanimut oqaloqatiginninnissamik soqutiginninnerannullu ersersitsisoq Naalakkersuisut oqaatigaat. Kalaallit Nunaat Amerikap avannarliup nunavittaanut ilaavoq. Nunap sumiiffiinnaatiguunngitsoq aammali nunap inuii, kulturiat oqaatsillu Alaskamiunik Canadallu issittortaanik avitseqatigiissuteqarfigalugit. USA-p Kalaallit Nunaatalu akornanni aningaasatigut avitseqatigiinnikkullu suleqatigisinnaanerit naatsorsuutigineqartariaqartut Naalakkersuisut aamma oqaatigaat. Taamaattumik USA Nuummi aalajangersimasumik aallartitaqalernissaa nuannaarutigaarput oqaluuserisassaqarluarattami. Tamatuma Amerikamiut nunatsinnut inuiaqatigiinnullu paasinninnerulersissavaat, tamannalu pitsaasumik angusaqarfiusumillu suleqatigiinnissamut pingaaruteqartuuvoq. USA Nuummi siusinnerusukkut sinniisoqarnikuuvoq. 1940-miit 1953-imut maanna nakorsaaneqarfiup illutaani allaffeqarsimallutik. Island Nuummi 2013-imi sinniisoqalerpoq. Islandimmi generalkonsulianik ammaaneq sorsunnersuup aappaata qaangiunneraniit sinniisoqarfimmik ammaanerit siullersaraat. Tasiilami nunattalu sinnerani meeqqat sumiginnakkat piaartumik ikiorneqartariaqartut oqartussanik kissaatigineqarpoq. Meeqqalli piaartumik ikiorneqartariaqartut pillugit aaqqiissutissatut siunnersuummik suli saqqummiussisoqanngilaq. Ilaqutariinnermut peqqissutsimillu ataatsimiititaliap marlunngornermi ataatsimiinnginnerminni ataatsimeereernerup kingorna oqaaseqarniarlutik paasissutissiissutigigaluarpaat. Piviusulersaarut Byen hvor børn forsvinder naapertorlugu Tasiilami meeqqat pingasuugaangata ataaseq kinguaassiutaatigut atornerlunneqarsimasarpoq. Meeqqallu affai inunnik isumaginnittoqarfimmut nalunaarutigineqarsimasarlutik. Aaqqiissutaasussalli sorpiaat kommunimit ujartorneqarnersut paaseqqaarusukkitsik ataatsimiititaliami siulittaasoq Laura Dannaagik erseqqissaavoq. Kalaallit Airportsimi siulersuisuni ilaasortat ikilisut qullersaqarfimmi sulisut amerlineqarput. Suliniutinut pisortanngortussaq tassaavoq Johannes Emans Tysklandimeersoq. Taanna ingeniøritut ilinniagaqarpoq mittarfiillu pillugit immikkut ilisimasaqarluni. Mittarfissanik iluarsartuussinermi pilersaarusiornermi sanaartornerni nunarsuarmi pissutsinik misilittagaqartoq ilaatigut Sibiriami Johannes Egholm Hansen ilaatigut Emans pillugu oqarpoq. Suliniutinik pisortap tulliatut atorfinitsinneqarpoq illussanik titartaasartoq Aviaja Karlshøj Knudsen, Kalaallit Airportsimi suliniutinik 2017-imili pisortaasimasoq. Taakku Kalaallit Airports A/S-imi pisortaaneq Peter Vistoft suleqatigissavaat. Sila upernaliaarneralu maluginiarneqarluarunartoq saassavarput. Aputip aakkiartulernera qaammammik ataatsimik siusinaaraluartoq aasaru silamut qanoq sunniuteqassanersoq suli oqaatigineqarsinnaanngilaq. Silami suli allanngorsinnaasoq silap pissusaa pillugu ilisimatooq oqarpoq. Ukioq manna aputaarutiaarpoq. Tamannali aasaru silap qanoq innissaanut maannamut takussutissiisinnaanngilaq. Du kan sagtens have en tidlig start på smeltesæsonen. Aput siusinaarluni aakkiartuleraluartoq tamanna sermersuup qaavani annertunerusumik aasaanerani aattoqarnerani kinguneqanngeratarsinnaavoq. Akerlianillu aamma aputip aakkiartulernera kingusinaarluni aallartissinnaasarpoq. Taamaakkaluartorli piffissami sivikitsumi annertunerusumillu aakkiartortitsisinnaalluni. Tassami tamatumani sila apeqqutaasarmat. Aputip aakkiartornera ukioq manna aprilip 30-ani aallartittoq silasiorfimmi DMI-mi silap pissusaa pillugu ilisimatuut uuttortaanerminni inerniliuppaat. Vi har valgt for en del år siden at sige, at smeltesæsonen begynder, Aputip aakkiartulernera sermersuup qaavatta 5 procentia aakkiartuleraagat aallartittartoq inerniliussatsinni aalajangiunnikuuarput. Tassa sermersuup qaavani taseqqertitileraangat. Tamannalu pivoq sermersuup qaavata 5 procentia ulluni pingasuni ataannartumik aakkiartulermat. Så siger vi så, at den første af de tre dage, det er den dag, hvor Aakkiartulernerani ulluni pingasuni ulloq siulleq aallartiffittut taasarparput. Taannalu ukioq manna aprilip 30-ani pivoq. Tamannali ulluni tulliuttuni silap qanoq innissaanut tikkuussisinnaanngilaq. Men det er stadig for tidligt at sige, hvorvidt maj vil Maj kialaassanersoq imaluunniit nillataassanersoq oqaatigissallugu suli siusippallaarpoq. Silami suli allanngoratarsinnaavoq. Siorna aasaanerani nunarput Qalasersuaq Avannarlermit silaannarmik nillertumik aqqusaarneqaqattaarmat aasaanera kiassiorfiuvallaanngilaq. Vi kan ikke på nuværende tidspunkt sige noget om, hvorvidt Aasaq manna sila siornatut peqqissanersoq maannamuugallartoq suli oqaatigisinnaanngilarput. Taamaakkaluartoq aqagu silap qanoq innissaanut ilimasaarup Qanoruup kingorna takusinnaavat. Iran atomimik sakkussiat pillugit nunat tamalaat 2015-imi isumaqatigiissutaanniit peqataajunnaarpoq. Tamatuma kingunerisaanik USA Iranimut pillaammik mattussivoq. And unfortunately, just today, Iranip sisannik aluminiumik kanngussammillu tunisassiortui pillaammik mattutissallugit allatut ajornartumik aalajangerpunga. Taaneqartunik tunisassiorneq Iranip aningaasarsiorneranut pingaaruteqarluinnartuuvoq. Iranilli mattussinerup kingunerisaanik isumaqatiginiaqqissinnaanissaa neriuutigineqartoq Trumpip ilanngullugu oqaatigaa. We want a fair deal. We just don't want them to have nuclear weapons. Naleqquttumik isumaqatigiissuteqarusuppugut. Atomimik sakkussiaqannginnissaat angorusupparput. Australiami aningaasanik naqiterisut tupaallangaatsiarput. Aningaasammi 50 dollarit 46 millioninut naqiterneqartut kukkuneqarsimasut paasineqarpoq. Tuluttut oqaaseq responsibilitymik allaqqaniaraluartoq responsibilitymik allanneqartoorsimavoq. Naallu taama allaqqaneri mikigaarmata allisitsiuserluni aatsaat immaqa takuneqarsinnaagaluartut 50 dollarinik tullissaani naqiterisoqalerpat iluarsineqassasut Australiami qitiusumik aningaaserivimmit nalunaarutigineqarpoq. Qilaluaq Qaqortaq anuusalik nujuitsoq Norgep imartaani qaammat kingulleq siumorneqartoq nunanilu tamalaani ukkatarineqangaatsiartoq russit kilitsissiarisimagunanngilaat. Qilalugarmi TV-kkut saqqummiunneqareersorlu russillu sakkutuuiniit sungiusarneqarsimassagatinneqaraluartoq Norgemiut Vladimirimik taaguusersimavaat, tassa Ruslandip præsidentiata Vladimir Putinip atianut assiungajattumik atsersimallugu. Qilalugarli Qaqortaq pineqartoq allaaserinnittumiit ilisarineqarsimasoq Norgemi aviisi Fiskeribladet allaaserisaqarpoq. Qilalugaq Simeonimik ateqarpoq, meeqqanullu tarnimikkut napparsimasunut katsorsaanermi atorneqartarsimalluni. Allaatiginnittartup Morten Wikebøp uumasuusivik Norgep killeqarfiata eqqaaniittoq ilanngutassiariartorlugu 2018-imi tikerarpaa. Qilalugaq pineqartoq katsorsaanermut atatillugu atorneqartartoq taamani videoliarineqartumi takuneqarsinnaavoq. Taamaammat taama nujuitsigинera tupinnarpallaanngilaq, Morten Wikebø oqarpoq. Nunatsinnut uteqqeriarutta Amerikamiut nunanut allanut tunngasunut ministeriata Nuummut tikinnissaraluanut atatillugu motorcykelit sisamat politeerpassuillu angallassisussat ininilu misissuisussatut tikissimasut Nuummi meeqqat atuarfiinut ullumi pulaaqattaaginnarput alutorsartitsivissorlutillu. Aajukulu Nuummi Ukaliusap atuarfiata silataani atuartut ullumi ullaap tungaa alutorsartut. USA-p nunanut allanut tunngasunut ministeriat tikittussaajunnaarmat motorcykelit atugassaagaluit meeqqanut takutikkiartorlugit politiit atuarfinnut pulaaqattaarput. Motorcykelillumi Kalaallit Nunaanni ulluinnarsiutaanngillat. Nunatsinnummi aatsaat immikkut akuersissuteqaqqaarluni eqquteqqusaapput. Motorcykelinillu nunatsinnut eqqussinissamut politiit danskit assartuinermut ministereqarfiannit akuerineqarsimasut nunatta politiivini chefpolitiinspektøri Svend Foldager ilisimatitsivoq. Mike Pompeolu Nuummut tikittussaajunnaarmat politiit motorcykelii atuartunut sammisassaqartitsinermut atorneqarsinnaasut aalajangiunneqarpoq. Taava tikittussaajunnaarmat taava atuarfiit aperigatsigit takorusunnerat taava tamarmik akuersipput. Arlaannik siunertaqarlusi taamaaliorpisi? Tassa alutornarnermik oqarnittut meeqqat takorusussaammatigit takutikkiartorpagut. Ukumi meeqqanut kaammattuutaanerpa siunissami politiinngornissaani? Soorunami, soorunami. Meerarpassuit nuannarisorujussuuvoq aamma uku biilit. Taava aamma allat suleqatigut aggilerput, sakkoqarlutik takutitsiartulerput aamma. Ukaliusap Atuarfiani atuartut motorcykelit qanimut takoreerlugit qanoq igineraat naliliisilaarpagut. Qanoq ippa? Nuannerpoq. Suunuku misileqqammeritit? Motorcyklit. Qanoq ippat? Nuanneq. Inequnat. Uagut Qanoruumiit nutaarsiassiinerput naanialissavarput. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Imaluunniit Radioavisimi aallakaateriikkat nittartakkatsinni aamma tusarnaarneqarsinnaapput. Olivia Iviup silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.